What is Yandex? What is it? It is a big company. Somebody called it Russian Google, but it's not only search system, but many other businesses like taxi, car sharing service, cloud service, maps, browser, and other. And many of big part of monetizations of the services are advertising, and one of spin-offs of advertising system is Yandex Metrica. Also, Yandex known with its technologies like Cat Boost, self-driving car, and station with Alice. So, Yandex Metrica. Yandex Metrica is a web analytic tool. It helps for owners of websites to analyze the behavior of users who came to their sites, like just like Google Analytics. It's web analytic tool #1 in Russia and #3 largest in the world. And let's go back to 2009. Then Yandex Metrica could allows to its users have reports only fixed, arranged, very inconvenient, and Yandex Metrica grows, amount of users grows, and users have its own needs, and it wasn't convenient for them. So Yandex Metrica decided to develop its own system to allow its users have very flexible and fast real-time reports, like on this slide. To do this, ClickHouse was made. In 2009 was first prototype, and as experiment inside Yandex, and it was very successful. Before ClickHouse, Yandex Metrica worked with MySQL, and it stored many pre-aggregated data, and it was rather slow. And this experiment was very good, and in 2012 it became a production solution for Yandex Metrica. As I told, Yandex is a big ecosystem, and inside Yandex, another services begin to use ClickHouse, and it was too good to stay inside company. So in 2016, we open sourced it. So the requirements of Yandex Metrica for engine were to be fast, to can processing data in real time, to be capable of storing petabytes of data,
Yandex Metrica is rather large. And to be fault tolerant in terms of data centers. In Yandex, we have data centers in different, even in different countries, because one data center is in Finland. Okay, so what is ClickHouse? According to documentation, ClickHouse is a column-oriented database management system for online analytical processing of queries. I need to mention that ClickHouse has documentation, and it's rather good. It's not. It hasn't all the features because it isn't machine documentation. It is written by people, so you can add some documentation for it and to be a contributor, for example. So let's speak what is it more detailed. What mean column-oriented? Column-oriented means that we have storing data in the way of, like on this picture. We have a scenario when we solve analytical problems that we have many data, and we want to use only several columns and to have a very short answer. And for this scenario, column-oriented is better than row-oriented, because in row-oriented we need to look at rows and to look all the columns of the row. And in column-oriented, in ClickHouse, we stored columns separately, so it's faster, and it's also easier to compress. When you have real data and strong typed columns, it appears that you have many similar data locally, so it's very good compressed. And also ClickHouse use vectorized query execution when you can process a block of cells in one instruction, and other low-level optimizations. Then let's talk about what means analytical processing of queries. First of all, it means you have immutable, well-structured data. It should be very clean data. For example, clicks. Yeah? ClickHouse means we want to have house for clicks. And it also means that it is not online transaction processing, so it is not a key-value storage either, and not a document storage. And when we talk about online processing, we mean 2 points. First of all, it means real-time data update. You can insert the data without logs. You're inserting and reading and processing in one time. And second point is queries can be processed without delay. You just enter query and have answer immediately. You don't need to wait.
So how fast is ClickHouse? Blazing fast. We have many benchmarks on official site, on from us, from independent bloggers. On our site, you can we have flexible report about benchmarks, and you could choose how many rows you want to process, and with what of system you want to see the result. And here are some numbers about it. Then some links about benchmarks from other people, not from ClickHouse team, but who track benchmarks. I trust people, and people experience more than benchmarks. So I have some story. Once I had a cup of coffee with a guy who told me that on previous project he migrate data from Redshift to ClickHouse. And he told that he moved the data and was very excited about speed of ClickHouse. And after moving the data, he decided to validate. And he entered one query in ClickHouse, and it processed immediately. So he entered the same query in Redshift. Click enter and start to wait. He have a cup of coffee, he have another cup of coffee, and after third cup of coffee, he just decides to cancel the validation. And they go on working with ClickHouse, and was happy to change their production processes in better way. And first I thought he just went to flatter me because he know I working in ClickHouse, but then he sent me a link with an article with the experience of his company, and you could see it too. It's here. It's real story. So, how to use ClickHouse? ClickHouse has very flexible SQL dialect with very convenient extensions. First of all, I need to mention, I would mention just a few of extensions, just you can impressed of it too. Aggregating functions and combinators for them. In ClickHouse, we have different system tables. Yeah? They are default, and every ClickHouse server has it. In particularly, we have table system functions, and you could know what functions are in ClickHouse just selecting from it. And you could see that aggregating functions are in amount of 105. We have another system tables. It's very convenient.
to use it for introspection. For example, system query log, system thread log, or system contributors. When you became a contributor, you appeared in the system table. It's very interesting. Here are some examples. We have very convenient way to work with arrays. Arrays and nested types allows you to have a hierarchy in your data, and if you understand how your data how better to manage your data, you could use. It's very flexible. For example, we have for every aggregating function suffix array. That means that it would apply for all the array. For example, some array. I wouldn't read this, you could see it by yourself. I think it's a simple example to understand it, how it works. And of course you can find it in documentation. I just want you to show that it is very convenient to use it. Very unusual function, array join. Very unusual. I think one of the most unusual functions in ClickHouse allows you to do something like this. It is also inside documentation. You could do you could understand how interesting would be working with your data when you're using ClickHouse. We have different articles from Analytics about how to work with arrays. And it's very flexible. And next example about combination of it. So you can add suffix array to any aggregate functions. For example, argmin, argmax. We have more than 50 kind of aggregate functions, and one of this is argmin, another argmax, and you could understand what they do from its name and use it for array, for example. So what else we have? For arrays, we also have higher order functions. I just mentioned about it because it's non-trivial, and I think it's worth to read it in documentation. It's about arrays too, and to make it more interesting for you, I just say that we have lambdas in high order functions. And also we have machine learning functions. You can apply can boost models to your data. And we have pluggable external key-value dictionaries. More detailed would be in next presentation of my colleague.
it allows you to map, to have some map outside table, but using it in processing. So, to summarize, how would ClickHouse help your business? It is fast, and what does it mean? It means not only that people in your company would be drink less coffee, but that your business could decide, could have solutions for tasks faster and to have faster reaction on external circumstances. Also, ClickHouse is linear scalable. It's mean 2 points. First, that you could try it very easy without with minimal efforts. You could just launch it on your laptop with Docker, for example, and it's very easy to do this, and to have some data processing just for trying. And second point, that you could have any amount of servers. You have not got any limit for it, and we have several successful stories when ClickHouse contain thousands of servers. Next item, fault tolerance. We have multi-master asynchronous replication. Very hard to pronunciate. It in terms of data centers, you can have replication in different geo positions. And we are very strong and friendly open source. What does it mean? We not only that we have many stars on GitHub. By the way, if you don't star, I highly recommend you to get us a star, to star us, yeah. And we have meetups, articles in blogs, different, but what is more interesting that we have many external contributors. We have many tasks in our project on every level. We have very easy tasks, we have very challenging tasks. To be fast, ClickHouse use the most modern algorithm, and to be even faster, you have just challenge for it. And we have different exploration scientific walks when students just sit and explore how they could do something faster. And it's very interesting. And we like to, we care about our contributors,
and try to review every pull request in our project. And we have very nice Telegram chat. It's not a bot, it's a chat for our community to discuss with real users their real cases. And it has, you can, in particular, searching through its history and find some interesting stories or tasks that have solutions inside it. And we have very ambitious plans. So you, on the one hand, you don't need to buy because we're open source and have very free license Apache 2. And on the other hand, you shouldn't afraid that something went wrong and we stopped in our growing, because we just begin to grow and would be growing for a long time. So thank you for attention. If you have questions, have you any questions? And by the way, for all questions, we have gifts. First, you can get this t-shirt, like on me, for any question. But for the best question, we also have very special gift. Do you know him? So, the first question to Olga. Do you want to win this gift? Thank you for the presentation. I really would like to ask your open source community philosophy, because now every tech company has an open source. So, what do you try to accomplish, through your open source community? Because now your country, like Google, is coming, and you try to expand your services to, globally, and you're here. So, what do you try to accomplish through your open source community, and what is your strong technology suites? I'm just curious. I'm not an engineer person, but I'm just curious. And by the way, I'd like to have that one. There are many reasons to make good open source product. First is a technological representation of our company. Because who knows Yandex? For what products? In Russia, all people know Yandex because of search, because of self-driving cars, and everything like this. But outside of Russia, now most people know Yandex because of ClickHouse. But this is only the one reason. There are many other reasons, like better motivation for developers. Developers like to do open source product. It's much more interesting and much more fun. Yeah. Anyone else?
Thank you for presentation. It's not my presentation. Oh, thank you. Thank you so much. I'm looking for this meetup, and I'm from Kyoto to attend this meetup. My question is, are there the project for translation to Japanese documents? So I want to contribute to translate to document to Japanese. So how can I contribute to that? Similar to our source code, our documentation is also open source. And it is located in the same GitHub repository. If you open our documentation, you can click on Edit button and edit our documentation. And if you want to translate our documentation to Japanese, you can create a directory similar to English, Russian, also we already have Chinese, but not Japanese. Why we don't still have Japanese? We should have. I want to know more people. Yeah. We will be very happy if more people will contribute to our documentation. Thank you. Any other questions? And the best question is, Oh, it's very hard. Maybe we can choose two. okay. Oh no. Yeah, we can. Yeah. We can. Nice. I will. We have two best questions. First, this is for you. Be careful, it has sound in it. And by the way, we also have our T-shirt. Thank you so much. Thank you. And the next, now we have lightning talks. And now we have lightning talks about your experience. And the first talk will be from Takayuki Inubushi from Genie. Welcome. Just wait for a moment. はい、日本語でやります。まあちょっと準備する間にちょっと聞きたいんですけれども、クリックハウスをなんかインストールとか使ったことがある方ってどのぐらいいらっしゃいますか？ほとんど。会社で使ってるっていう方はどのぐらいいらっしゃる？結構使ってるんですね。なるほど。
では、ジーニーの、犬伏が、クリックハウスの導入事例について紹介させていただきます。なんか結構会社で使われている方がたくさんいらっしゃるようで、あんまりそうですね、ちょっとうまく使えてない事例になってしまうかもしれないので、ちょっと、うまく使えている方々は、ちょっとなんか、目をつむっていただければと思います。全体の流れとしてなんか40分いただいたので、ちょっと質問の方に時間を多く取りたいなと思ったので、こんな感じの時間の使い方でやっていこうと思います。まず自己紹介を軽くした後に、弊社がクリックハウスを導入した時の、経緯について説明しまして、その後、弊社の、現在の、クリックハウスを使ったシステム構成を紹介させていただきます。その後に、導入する際の、詰まったところであるとか、困ったところとその解決法について説明して、その後に、まだ解決してない問題とか、将来のクリックハウスに、の要望とかをちょっと紹介させていただきます。で、最後に質疑応答を取ります。はい、私、犬伏と言います。R&D 本部の基盤技術開発部の SRE チームというところにいます。はい、なんか一応身分はインターンです。で、クリックハウスには初めて触ったのが多分、サーバーにのクリックハウスクライアントを初めて開いたのが多分この頃なので、多分クリックハウス歴約9ヶ月ぐらいということになります。テトリスは、はい、ロシアっぽいのかな、よくわからないですけど。テトリスは今年で30年なんですかね、わからない。去年だったかもしれない。雑談はこの辺にしておいて、クリックハウス導入の経緯を説明します。たくさん結構弊社のブログとかに出てるので、いろいろと情報が。私も入って1年経ったか経たないかぐらいなので、この辺の経緯全く知らなかったので、今回、初めて調べたんですけれども、やっぱりスピード、セレクトが速いっていうのは第一にあったようです。あと、そうですね、カラムで保存することによって、圧縮を効率よくできるということで、そのストレージの効率も、決め手の一つになったようです。で、2年前の時点での状況は、MySQL からデータを取ってきて、クリックハウスに入れて、でフロント側は、そちらにアクセスしてデータを取得するというようなシステム構成になっていまして、それで、一通り画面表示が高速化したりしたようです。なんか1000倍高速化した話とかが書いてあるようです。これまでが経緯となりまして、で次に、現在のシステム構成を紹介させていただきます。現在のシステムでは、MySQL を経由せずに直接クリックハウスにデータを入れるというようなアーキテクチャになっています。まずログが流れてきたものを、一旦カフカに保持して、でそこからデータをストリームで来るのをフリンクで集計して、最終的に集計済みのログを、またカフカに戻して、である程度溜まったら、ログに出ていない、情報とかを MySQL に問い合わせてジョインというか、ジョインみたいなことをして、で最終的にクリックハウスにインサートして、でそこからそこに見に行くことで、フロント側の要求に応えようというような感じの構成になっています。次にクリックハウスのクラスターの構成についてですね、弊社では8台の物理サーバーを、4つのシャードで、それぞれで、2つのレプリカを使ってクラスターの構成をしています。各サーバーのノードは、CPU が、インテル G4 ゴールド6142デュアルソケットで、メモリが256ギガ。ちょっとメモリが少ないんですよね。でちょっとそのあたりが辛かったりするんですけれども、ストレージは18TBあるんですけども、現状まだそんなに使っていなくて、10%使ってたか使ってないかぐらいだと思います。でネットワークも10ギガあるんですけど、常時使ってるのは多分大体50メガぐらいしか使っていなくて、
ね、全部使い切るってことはあんまりないですね。クリックハウスはちょっとバージョンが少し古くて、今は確かもう 19.16 ぐらいから出てたと思うんですけど、ちょっと古いものをまだ使っています。ズーキーパーも、このバージョンのものを使っています。で、テーブル構造なんですけれども、詳細な一番細かい単位でデータを保存しているローっていう方のテーブルと、あと、部分的に集計された、そのデータの量を減らした、テーブルとしてマテリアライズというものがあります。で、それぞれは、日付単位のテーブルを作って、それを、マージエンジンで、集めるという構成になっています。で、なんで日付単位なのかというと、ログを出す側とか、あるいはログを集計する側に、何らかのバグみたいなものがあったときに、そうですね、不具合があったときに集計をその日の単位でし直したくなるということがあります。で、集計し直している最中に、一旦そのデータを消してしまうと、その部分的に間違ってた場合、正常なデータに関しても一回消えてしまってびっくりするので、再集計でき終わるまで、古いデータを一応残しておきたいということで、このような設計になっています。なので、その過去を公開されたスライドに公開説明があるんですけれども、再集計するときには、日付単位のものを新しいテーブルとして作って、リネームで、入れ替えるというような運用をします。で、カラムの数と型は結構、興味がある方が多いかと思うんですけども、ローの方が、キーが39個と、マテリアライズの方は8個減らしていて31個。ちょっと、日付が2つあるのがちょっと気になるところですけども、これには、これちょっとタイムゾーン周りの理由があってこうなっています。で、他は、文字列が5個ありますけど、それ以外は定数です。で、メジャーっていうのは、サムされる方、仕上げられている方、基本的に全部、デプリケーティブサミングマージツリー使っています。で、メジャーは、本質的にはアンサインドなんですけれども、デリートができないので、その代わりに、その同じキーで、全部、メジャー額のやつをインサートし直すと、合計されたら結局全部ゼロになるというような感じで、削除の代わりのことを打ち消しということをするんですけれども、そのために、付きのものを使っています。図を書くとこんな感じになっていて、そうですね、図書いて分かりやすいかというと逆なような気もするんですけど、まずデータは、こちらの方から入っていきます。で、それ日付の、テーブルに入ります。で、日付のテーブルにこれはディストリビューティブエンジンなので、シャーディングされて、大体4分の1ずつそれぞれ入っていきます。で、それぞれ入った先で、マテリアライズビューでアグリゲーションされて、こっちのマテリアライズの方にデータが流れていって、でそれの、集約されたものを、我々の、そのレポート API が叩くという形になります。この API をさらに、弊社の別のプロダクトとかが、叩きに行って値を取得してくれるというような構成です。この設計が、あまり良くないことによっていろいろな問題が生じているんですけども、これは後で説明します。次に、導入による成果と、残っている課題について説明します。効率は高い。ストレージの効率はやっぱり高いですね。MySQL に置いてあるデータと比べてかなり、キーをだいぶ増やしていて、数倍になってるんですけども、それでもまだ同じぐらいのストレージ容量しか消費していません。で、これは良かったのか良くなかったのかわからないんですけど、良かったんでしょう。ミートアップを開催できて、
でミートアップを開催することによって、私がこのスライドを作る時間をもらえたので、クリックハウスのドキュメントをちゃんと読み直すという時間がもらえました。なんか読み直すと結構最後に読んだのが1年前というのもあって、結構いろいろ新しいのが出ていて、みたいなのがあるんですけれども。で、最後のところは、はい、このさっきのこの図ですね。これが、とても最善とは言えないというのが、だんだん分かりつつあるというのが、このドキュメントを読み直した結果で、1単位で持っているその数千のレプリケーテッドテーブルが結構いろんな悪さをするということがあります。で、あとそうですね、キーを貼ってないカラムに対してグループバイをするようなクエリをなんか作る人がいて、でそういう人たちが結局なんか1000倍速くなったのがまた戻ってるじゃんみたいな状況になったりしています。これはテーブルの完全に設計が悪いのか、クエリが悪いのかわかんないですけど、クリックハウスのせいではありません。これらはクリックハウスを使ってみて、クリックハウスにあった良かった機能を挙げたものです。マテリアライズドビューを使ったことがある方はどのぐらいいらっしゃいますか？ちらほら。はい、結構中間的な処遇系に使い勝手がいいかと思いきや、あんまり柔軟ではないというのがこの機能でして、そうですね、インサートがずっと入ってくるような環境で、マテリアライズビューを作り直すっていうことはちょっと難しいんですね。なのでちょっと、使い勝手が難しいんですけれども、うまく使えると便利な機能です。で、次のプレイヤーは、これはそうですね、クエリが速くなります。ウェアに書いているもののうち、特定のカラムだけでフィルターとかができるようなもので、かつそのフィルター条件に引っかかるもの、つまり、結果に残るものが少ないときには、かなり速い処理が期待できるようになります。でその次のマックスメモリユーゼージとかは、今はもう我々のクラスターにはもうテラバイト単位のデータが入っているので、なんかセレクタースターみたいなことがされると、一瞬でメモリが悲鳴を上げます。で、メモリが悲鳴を上げると、OS がプロセスを殺しに飛んでくるので、システムの安定稼働の上で問題があると。なので、ユーザーごとに、またクエリごとにメモリの使用量を制限することで、システム全体がダウンするようなことを避けます。で、なんか、クエリ結構思ったよりちゃんとなんか共通分析削除とかしてくれているので、ちゃんとしていました。はい。というような感想になります。で、一方つまずいた点は、そうですね、さっきのメモリユーゼージのところであるんですけれども、メモリをたくさん使うようなクエリが、あります。なんでこんなにメモリをたくさん使うクエリができるかというと、今、クリックハウス、先ほどの図でクリックハウスに、そうですね、フロントの API が叩きに来るというような話をしたんですけれども、残念なことにそこを叩きに来るところがまだいなくて、MySQL の方を見に行っちゃってるんですよね。で、MySQL の方からクリックハウスを見るように、移植する部分がまだできていなくて、そのために、クリックハウスから今度は逆に MySQL にデータを戻すっていうようなことをしています。その際に、その MySQL のキーの数だけ、データが入るので、どんどんメモリを使ってしまうという問題が発生します。で、来すぎるクエリに対しては、何かしらメモリを減らしてやらないといけないので、結構、なんだろうな、分割するときには基本的に、モジュールを取って、常用で、例えばモード4が0になるものとか、モード6が1になるものとかで集めて、でその単位で、そのモードの、回数、それぞれ123、0123みたいな感じで分割してセレクトして
それをまたそれぞれ個別にインサートするというような感じで、メモリ不足を解消します。で次の、テーブルインリードオンリーモード、これ見たことある方いらっしゃいますか？はい。あんまり見ないと思います。これをどうやって起こすかというと、大量のレプリケーティブテーブルを持っているデータベースは、すごく速いスピードで、ズーキーパーの、XID を使っていくんですね。で、使っていくと、どこかしらでその、都合付き32ビットがオーバーフローしまして、で、一時期のクリックハウスだと、このオーバーフローのところに、ちょっと不具合があって、一部のテーブルに書き込めなくなるっていうような、状況になることがありました。これは今、ほとんど治ってるらしいんですけれども、そういうバグを引いて結構辛かったという時期がありました。まあ、そうですね、大体6000テーブルぐらい持ってた時に、1分に1回レプリケーションのアクセスが走るので、まあ、1週間くらいの単位で死んでまして、それをなんとか解消するために毎日クリックハウスサーバーを再起動したりしてごまかしてました。楽しいですね。まあ多分、そもそも大量のレプリケートテーブルを持ってるのがおかしいんですけど、はい、その辺がその最初の設計が怪しいという話になります。このキャノットスケジューラータスクっていうのは、コネクションプールが、爆発してしまうというような問題で、なんでかっていうと、この図で、まず、ここにセレクトが来るんですけれども、これが、それぞれの、ディストリビューテッドテーブルに、確かプロセスの数なので、CPU の数のなので、40個とか80個とかに、この辺が、分岐して、さらにそれぞれが、この他のシャードのデータにアクセスしに行くので、なんか簡単にコネクションプールが爆発してしまうということでした。これはちょっとテーブルの設計をなんとかしなければいけないんですけれども、なんか全体を作り直すことはすぐにはできないので、とりあえずの策として、より小さな区間で、マージ、テーブルを作るとかして対応しています。実は、セットリードオンリーこれインにすると、リードオンリーのユーザーが、テーブルファンクションを使えるので、それでもよかったと思います。キーではない列のセレクトは、フルスキャンになってしまうので、それはちゃんとテーブルを設計しましょうという感じです。クエリ書く側もちゃんとその辺を気をつけて書いてくれるといいんですけど。はい。で次っていうか、ほぼ最後の方か。はい。将来使ってみたい機能というのがあります。マージテーブルファンクションっていうのは、例えばそのマージとか、リモートとかっていうのが使えて、テーブルの名を書くところにそういうようなものが使えて、リモートは外部のサーバーのデータベースにアクセスできる。外部のそうですね、クラスターとかクリックサーバーのデータにアクセスすることができるやつで、マージは、テンポラリーな、マージテーブルを作ってくれるやつですね。でこれが、リードオンリーイコール1だと使えないんですけれども、2だとテーブルファンクションとセッティング変更ができるような、インサートができないみたいな設定になるようなので、こうすれば治る。こうすればなんとかなるということです。でこの次のやつはちょっと最近試してみて、なんか数値が合わなくてびっくりして戻したりしたんですけど、このセッティングは何をするかというと、グループバイをするようなアグリゲーションがあるようなクエリの時に、ディストリビューティッドでそれぞれのサーバーに、クエリが分散された後に、通常だとその生の、カラムの値がそのまま呼び出し元のサーバーに帰ってきて、そこで、アグリゲーションが行われるんですけれども、この設定をつけると、それぞれの、シャード先でアグリゲーションが行われて、その結果が元のサーバーに戻って、またそこでアグリゲーションが入るというようなことになります。でそうすると、最初は一つのサーバーで全部アグリゲーションしてたので、そのサーバーが一番、そのサーバーだけが大変だったし、ネットワークの使用量も増えてたんですけれども、それがそれぞれのサーバーで分散して計算されるようになると、計算的にもそれぞれ分散してやるので、
スピードも速いし、計算負荷も分散できるし、ネットワーク使用費量も減るといういいことばっかりなので、使いたいので、はい、ちょっと調査していきたいと思います。で、あと、これは最近ドキュメントを読んで見た感じ、実はその日ごとにテーブル作らなくてもパーティションでなんとかなるじゃんという、なんとかなるかもしれないなというのがちょっと思い始めました。この導入決めた時点って大体2年から3年ぐらい前の話で、おそらくその頃は多分この機能がそんなに充実してなかったと思うんですけれども、なんか新しい機能どんどん出てるので、こまめにドキュメントを確認すると良いなというふうに思います。で最後に、クリックハウスの人々、開発者向けに、要望と、これ、いくつかもすでに伝えたものが解決したりするんで、あれなんですけれども、やっぱりちょっとマテリアルズビューに関しては、ポピュレートが、ちょっとそのポピュレートしてる間に入ってくるインサートをもし、見逃しちゃうっていうのがあって、その全部インサートされてる最中のテーブルのマテリアルズビューを作り直すっていうのがちょっと難しい現状になっていて、例がなんとかなると、だいぶ助かるなという感じです。で、あとはこのディストリビューティッドアプリケーションメモリーエフィシエントの設定を使ったときにうまくいい結果が返ってくるようになると。大体そうですね。さっき手元で試したら 1.5 倍ぐらいのスピードが出てたので、いい設定かなと思うんですけれども、結果が合わないとちょっと使えない。で、最後にそのエラーログがたくさん出てる結構そのちゃんと動いてるのか確認する作業がそもそもできなかったりしたんですけれども、新しくそのシステムテキストログとか、クエリログは結構前からあったと思うんですけど、こういうのを使うと、クリックハウスのサーバー自体にそのログが、クリックハウスの動作ログが入るようになっているようなので、そのあたりを見ていくと、良さそうかなと思いました。で、そろそろ質疑応答の時間になってしまいました。多分ちょっと早めに進行になったのかなと思います。じゃあ、なんか質問とかあれば。はい。マイクとかありますか？ないなら。なんか途中で、部分式を削除するみたいなのがあったと思うんですけど、あれってなんかサブクエリ、なんか同じサブクエリの結果をなんかキャッシュしてくれるみたいな感じですか？そういう意味ではなくて、例えばその他いくつかそのセレクト A、B、C みたいな感じでやると思うんですけれども、その A と B の中で、例えばサムカラム B みたいなのが複数回出現していると、そのサムカラム B の計算は1回しか行われないというような意味で、サブクエリの話ではないです。サブクエリのあたりがどうなっているのか私は知らない。Do you have a question for me? Yes, about the ClickHouse subquery. If query contains the same subquery in a different path, are these results cached? No, they will not be cached, and this is our drawback that we should fix. Usual expressions are cached, similar expressions will be executed only once, but subqueries are not. ありがとうございます。ちょっとなんかアトラクティブなプレゼントがないので、あんまり手を挙げないのかもしれないですけど、実はまああと時間が多分10分15分ぐらいあるので。はい。こんに
ちは。実はクリックハウスを全く使ったことがなくて、ただこうインフラ屋としてこう運用していて、上長構成にしてほしいと言われてるんですが、会社のみんなは誰もできないらしくて、すごい詰まるところがあるのかなと思って今日来たんですけど、どんなところを気をつけるといい上長構成について、なんですけれども、クリックハウスは、クリックハウスで、クリックハウスは、レプリケーションを、勝手にやってくれるテーブルエンジンがすでにありまして、そのレプリケーションはこの図キーパーを、コーディネーションツールとして使って、それぞれの、どの、例えばこちらにインサートが入っても、こちらにインサートが入っても、それぞれが図キーパーにアクセスして、ちゃんと同期というか、コーディネーションしてくれるので、最終的には、一定の時間待てば、どちらのサーバーにアクセスしても同じデータが取れるという形になります。でなので、クリックハウスを使っている限り、気をつけるのはちゃんと、レプリケーション構成を図キーパーと一緒に構成して組むということを、すれば、勝手に上長構成になる。ただし、インサートした後に、それが反映されるタイミングは各サーバーごとに違うかもしれない。はい、そうですね。図キーパーに、確認しに行って、インサートが、こっちに入ったよっていう情報が伝わってくるので、なので、そうですね、遅延がどのぐらいかっていうのは、多分ドキュメントのどっかに書いてあったと思うんですけど、分単位ではないはず。数秒とかの単位だと思います。ありがとうございます。はい、我々はすごくそうして準備していなかったんですけども、Yandexの方が T シャツを配ってくださっているので。はい。ちょっと途中からしか聞けてないので、もしすでに述べられてたら恐縮なんですけども、クリックハウス自体の監視とかってどんな風にやってますかね。クリックハウスはどういう風な形で内部のメトリックスとかをエクスポートしているのかとか、どういう風にそれを監視しているのかとはちょっと聞きたいなと思いました。質問は、クリックハウスの、サーバーが正常に稼働しているかどうかを、どのように確認するかについて。そういう時にどこがおかしかったのかをメトリックスを見ながら確認したりすることはあるのかなと思って。例えばそのクエリが例えばたくさん来たとかであれば、このクエリログを、オンにしておけば、このシステムっていう名前のテーブルがすでに、予約されて存在するんですけれども、そこのクエリログっていうところに、叩かれたクエリが記録されているので、例えばいつ突然たくさんクエリが飛んできたみたいな情報はすぐに分かりますし、あと、そうですね、さっきのレプリケーションの遅延の話もあるんですけど、そのレプリケーションが例えば遅れてた場合とかも、そのシステムテーブルに、そういう細かい、例えば遅延とか、どこまで反映されているかっていうデータが、一応入っているので、ドキュメントをちゃんと読んで、そういうクエリを書けば、クリックハウスの、クライアントからクエリを投げるだけで、そういった監視が可能だと思います。また時間はあるぞ。あと7分ぐらいあります。はい。ちょっとメトリックスのことが出たので、ついでに換算部とか、誰がログインして、誰が操作してるみたいなとか、そういうと取ったりとか、取れる方法してたりとかします。ちょっとわからないので。Excuse me. His questions was about the login monitoring on the ClickHouse. Login. Some users log in.
How to monitor user activity in ClickHouse? First, you can enable query log. Do you know about system query log table? Every query will be logged in this table when the query is started and when it is finished. And you will see all query properties, like user, all the settings that were active while query execution. So this is the answer. Thank you. わかりましたか。ありがとうございました。すみません。こちらです。お願いします。僕も2年前のジーニーさんの記事を見て始めた口なんですけど、同じように比別のテーブルを持って同じように失敗してる口なんですけど、あれサーバー1台の時はすごく便利なんですよ。もうなんか大体昨日の分のデータ置換とかがよく多いので、それは新しいテーブル作ってリネームトゥで一括でポンと置き換えるのがすごく便利だったんですけど、いよいよデータ数が多くなってサーバーが増えた時に、リプリケーションとディストリビューティッドテーブルを使ったらそれの手が使えなくなって、さあどうしようというところなんですが、先ほどシャーディングで4台使ってるということで同じような問題があるのかなと思ったんですけど、それはサミングだからうまいことごまかして差分を送るっていうのでやってみるか、それともテーブルのリプレイス的なものをうまいこと4台のシャーディングに対してやってるでしょうか。そうですね。例えば昨日のデータを一括で書いてみて今どうしてその昔の、実は、この図にある、そうですね、この構成自体は、その2年前から継続して使っているんですけれども、シャードを4個に分けたのは、実はその2年前時点ではやっていなくて、2年前から今までの間の変更でして、今の構成の場合、直接もうこの段階でインサートを直接インサートをしていて、日ごとに作り直すということを、現状はしていなくて、そのために、このインサートの時点で勝手にこのディストリビューティブテーブルにインサートすることで、勝手にここでそれぞれ分かれて入っていくっていうふうになっているので、日ごとに一気にリプレイスということはしてないんですね。多分リネームテーブルをクラスターとかすればいけると思うんですけど、いや多分それだと各シャードの、ノードにあらかじめその添付データを先に入れとかないといけない。はい、そうですね。それはリネームクラスター。多分ディストリビューテッドテーブルで、例えばこの DD の後にアンダーバー2みたいなものを作って、ここに全部入れた後で、一定期間リプリケーションを待って、でその後で、リネームを一気にかければ多分。なるほど。その差し替え用の添付データに関しても同じようにディストリビューティッドの。はい、ディストリビューティッドから入れれば解決は一応進歩するとは思います。ただこの構成自体はあまり良くない。で結構いろんな問題が、ありまして、一つはその、昔あったズーキーパーの XID の問題もあるんですけれども、もう一つ結構その最近問題になっているのが、このキャノットスキジュアタスクの問題で、これは、マージテーブルの、下にディストリビューテルテーブルがあることに関は問題になっています。なぜかというと、マージテーブルは、一気に、例えば数十個のスレッドを作る、それぞれの、ディストリビューテルテーブルに対して作るんですけど、今度はそれぞれのディストリビューテルテーブルが、さらにそのレプリカに対して、どんどんコネクションを貼るんですね。なので一気にコネクションがなくなる、コネクションプールを消費して、コネクションプールが枯渇しちゃうっていうような問題が起きます。で、この問題ちょっと、この回の直前にちょっと Yandex の方々と話した結果、マージテーブルとディストリビューテーブルの、構成を逆にすればいいというような感じの、だったんですけれども、そうですね、ちょっとまだ、咀嚼しきれてないところもあるので、咀嚼してから記事を書けるといいのかなと思います。はい、あ
ありがとうございます。ちょっと我々のなんか過去の記事が申し訳ないです。はい、ありがとうございます。あまりまとえてない質問かもしれませんが、一応自社の方では1クラスターあたり本当少ない台数でしかまだテストできてないんですが、サーバーの台数どれくらいまでちょっとスケールできるのかなというか、例えば一応シャーディングの機能がありますけど、そのシャードもどれくらいまでシャード分割できるのかとか、そのあたりの条件もしご存知でしたら教えていただければと思います。はい。はい、シャードと、レプリカとかの数ですよね。我々は、この 4×2 の構成をしてるんですけれども、Yandex の方だと330台ぐらいのサーバーを使っているということだったと思うんですけども、how much the ClickHouse could scale about duplication or sharding? How big can ClickHouse cluster be? In Yandex, our biggest cluster contains 600 of servers. But this is not the biggest ClickHouse cluster. One Chinese company used ClickHouse in a cluster with more than 1,000 of servers. So ClickHouse can scale. But I want to ask a question for you. How big is your cluster in your company? Yeah. How big is your cluster? うちはビッグクラスターってないな。うち3台とか3台のクラスター、レプリケーションはない。レプリケーションは多分2ぐらいですかね。3 clusters is 2 replication. Okay, 3 shards with 2-way replication, right? And your cluster is 4 shards with 2-way replication. And who has the biggest cluster in this audience? 10台以上のクリックハウスクラスターを保有の方いらっしゃいますか？いない。9台。いらっしゃいます。いらっしゃいます。9台の方。いないという方は我々ですか？ Maybe us. Okay? Yeah. Thank you. 社内で運用してて、ちょっと別の部署の話だったんですけども、クリックハウスのレプリケーションで、ズーキーパーが死んだとか、レプリカの1台が死んだとかっていうふうな場合の起きた障害で、クリエイトテーブルができなくなってしまったとかっていうふうなのがあったんですよね。で、元をたどって、ちょっと設定がよろしくなかったっていうふうなのが、結局のところ、原因だったんですけれども、そういう場合、そういう障害が起きた場合の復旧あたりっていうのは、ジニーさんの場合だったら手動もしくは自動でなるっていう対応するような仕組みを入れてるとかっていうふうな運用上の工夫っていうふうなのは何か紹介できるものがあれば教えていただけないかなと。はい、質問いただいたのは、例えば、レプリケーションをするクリックハウスクラスターを運用する上で、例えばそのズーキーパークラスターがダウンしたとか、あるいはその一つのシャードが丸ごと死んでしまったというような場合にどういうふうに回復するかという質問なんですけれども、
正直、ズーキーパークラスターが丸ごと死んだ場合はあんまり考えてないような気がします。そうですね、ズーキーパーが死んだら、基本的にインサートも全部死ぬはずなので、インサート自体は死なないんですね。多分インサートは成功するんですけど、レプリケーションが走らないので、多分、それぞれが、別のデータを持ってしまう形になると思います。片方のレプリカが死んだ場合に関しては、多分クリックハウスさんのドキュメントあったと思うんですけれども、そうですね、基本的にはその死んだサーバーのディスクが生きていれば、そのディスクを丸ごとコピーして、もう一度別のサーバー上で、クリックハウスの環境を立てて、ズーキーパーにつなぎ直しであれば、勝手にレプリケーションが裏で走って、回復するというはずです。で、もしそうですね、死んだ方のサーバーが本当に死んでしまってディスクもサルベージ可能だった場合は、そっちの方のサーバーに入っていてレプリケーションが間に合っていない分はもう助からないので、それ以外、結局つまりもう一台多分新しく環境構築して、テーブルとかを、レプリケートテーブルとかを作った状態で、データは後から入ってくるので、それに期待して、ズーキーパーにつなぎ直すということで、回復は可能かなと思います。で、ちょっとズーキーパーが死んだ場合について一つ質問してみようと思います。Excuse me, how the ClickHouse cluster be recovered from Zookeeper cluster crash? What will happen if you lose your data in Zookeeper? How ClickHouse will recover? First, ClickHouse tables will be in read-only mode. Data will remain. You can select from your tables, but without Zookeeper, you cannot perform inserts. But you can restore this data by creating new replicated table and attaching data parts. You can look at the documentation in a section named Recovery from complete loss of Zookeeper data. And there will be step-by-step instruction what to do. But generally, you should not have a situation when you lose all your Zookeeper cluster. Because Zookeeper is also a distributed system with its own replication, and probably you're doing something special to lost your data in Zookeeper. そうですね。はい、ありがとうございます。他に何か質問がなければ、そろそろ終わりにしたいかなと思います。はい。何もないかな。じゃあ私からちょっと一つ質問を。はい。I will ask you. You mentioned about Chinese company that uses more than 1,000 servers or cluster. I'm curious about Zookeeper Zookeeper for that cluster. How many Zookeeper nodes they use? Do you know? This company maintains their own fork of ClickHouse, and they don't use Zookeeper at all. But in Yandex, for a cluster with 600 nodes, we use Zookeeper with just 3 servers. And this is recommended configuration. Because if you use, for example, 5 servers in Zookeeper cluster, writes to Zookeeper will become even slower. Zookeeper can only scale to reads. And 3 servers is the most practical configuration. But there are some tips how to configure Zookeeper cluster.
First, it should use SSDs because Zookeeper do frequent data writes and frequent syncs to disk. So use SSD. And also you should calculate amount of memory that Zookeeper should use. For example, if your Zookeeper cluster has about tens of millions of nodes, just records, a typical amount of memory is about 128 gigabytes. But if there are more nodes, just install more memory. Thank you very much. はい、ということで、では私からの発表はこれで終わりとさせていただこうと思います。はい、皆さんありがとうございました。What was the best question? It's a very difficult question. I can't decide. But you should decide. It's difficult, but you should. How many doors you have? Sure. I have one doll for you. Wow. Because you are a speaker. Wow, really? But I still have one for the best question. And we have to choose. Maybe a question about what to do if you lose the Zookeeper cluster. Yeah. そうじゃあちょっと、ディザスターリカバリーについての質問をいただいた。はい。ありがとうございました。And now we will continue our lightning talks session. So, how many of you are using ClickHouse in production? Please raise your hand. How many of you are using ClickHouse in your company, in production? 1, 2, 3, 4. And what is your experience with ClickHouse? Is it good? Does it work properly? By the way, what is your company? You can talk in Japanese and you will help me. 会社はどこですか？会社の多分名前だ。マーベリック。And what does your company do? 何をする会社ですか？アドテクノロジー。Yeah, the same as your company. And how long are you using ClickHouse and what is your experience, overall experience? どのぐらい、いつからクリックハウスをどれ使ってますか？ 6 months。使ってみてどうですか？使ってみて。まだ短いんじゃないですけど、でもまだ大きなトラブルとかまだなくて、用途はまだプロダクトが小さいので、むしろこれからって感じですけど、でも今のところ運用しやすい。No big problems.
I can invite you on stage. You don't have to have any presentation, just tell people about your experience, how you see ClickHouse in your company. Just 3 minutes, if you like. And if you'll do a lightning talk, you will get our special gift. And you don't have to have presentation, just 3 minutes. Anyone else?いや、口頭で大丈夫です。はい。よろしくお願いします。マーベリックの小川と申します。弊社では、いわゆるアドテックという形で、一応広告配信系の、サービスをやっていますが、その中で今、新規立ち上げになっているサービスが一つありまして、その中で、クリックハウスを、本当にノード数は少ないんですが、一応スモールスタートという形で、実験的に取り入れて今進めているところです。で、弊社のその新しいシステムなんですが、アプリの中ですね、通常、弊社はよくスカラを主にメインに使っているんですが、そのプロダクトではスカラともう一つ、ハスケルという、言語で、やっている部分がありまして、で、クリックハウスはそのハスケルの方からアクセスされるという形で、システムが組まれています。で、弊社では一応、インフラ的には AWS で EC2 で使っているんですが、Amazon Linux も今が2が、バージョン2の方が一応メインで動いてますが、当時はですね、弊社ではまだ Amazon Linux の古い方、1の方でやってまして、いわゆる CentOS 6ベースということで、それでシステムを全体で構築してしまったので、そこからこうクリックハウスを使うぞというなったときに、じゃあ、ハスケルからどうやってクリックハウスにアクセスするんだというようなところで、ちょっとつまずいたことがありました。で、それはいわゆるハスケルからは、いわゆる ODBC ドライバーを使って、ハスケルからこうクリックハウスにアクセスするんですが、その ODBC のクリックハウスのドライバーっていうのが、一応 RPM では CentOS の7のドライバーは用意されてるんですが、6系のドライバーが実は用意されてないんですね。はい、そういう感じで、これどうしたらいいんだということで、いろいろ試行錯誤しまして、で、結局たどり着いたのが、CentOS、6ベースですよね、Amazon Linux は。その上で、ですね、一応、レッドハットの方でですね、一応ソースからビルドする形にしたんですが、ソースからビルドする場合に、C++14 でないとコンパイルが取らないですね。なので、CentOS6 上でCentOS6 は C++ の11なので、一応の環境をなんとかしなきゃいけないということで、弊社で取った対策は、レッドハット社の方で、メンテナンスをしている、ソフトウェアコレクション SCL というふうに呼ばれているんですが、それのパッケージでC++14 のコンパイルができる環境を整えて、はい、それで、ソースからこうビルドをして、で、ODBC のドライバーを作成したという形で動かしています。はい、今、なんとかそれで動いてやっているというところで、大きなトラブルと、今のところはないんですけれども、また今後何かあればという感じで、はい、他にも皆様の事例とかも共有していただけたらありがたいと思っています。はい、以上です。ありがとうございます。Thank you. So I don't understand Japanese, but what did I understand? Did I understand correctly that you are using Haskell programming language in your company? Haskell? Yeah. It's quite unusual. Anyone else is using Haskell
to connect to ClickHouse. No? But what programming languages do you use? Yeah, what programming language do you use? What? Perl, right? E-R. Erlang, right? Yeah. Also quite unusual choice because these programming languages are elite programming languages for the most wise people. It's not like C++ or PHP or Python. It's way better. So you are using Haskell. You are the best. And also what I did understand that there is no native connector for Haskell to ClickHouse. So you are using ODBC driver. And does it work correctly? Does it work properly? Our ODBC driver. In his environment, there are no available ODBC driver. So he built in the environment to be able to use C++ 14, and he compiled the driver. That's great. So you have compiled ODBC driver because we don't have native packages for CentOS. Yeah, we should create these native packages for you. And now let's continue. Who else have some great experience or not so great experience, maybe some troubles using ClickHouse? Yeah.すごく急に作ったので25という会社から来ました清水と言います。私の会社の方で、担当しているプロダクトで、クリックハウスを本当にちっちゃい環境で、導入してみた話でちょっと面白いのがあるのでちょっとさせていただきます。清水と申します。25という、Eメールとかの、セキュリティの、Eメール、なりすましメール対策の、プロダクトを、主に取り扱っている会社でアルバイトをしている、大学院生になります。で、やっていることとしては、DMARC レポートと呼ばれる、メールを受信した ISP が全員で送ってくれる統計情報があるんですが、それを、クリックハウス上で、集計しています。We analyze DMARC report in ClickHouse, and it is sent from ISP and analytic script algorithm. で、含まれるデータ例としては、配送の期間とか、あとは、送信ドメイン認証、SPF、DKIM、DMARC の結果と、その詳細、IP アドレスなどで、構成されていて、
僕が入社した当初は、実はマリア DB 上に 200GB ぐらいで、無理やり、導入してて、なんでこんな構成にしたんだっていう話もあったんですが、で、これがありまして、で、まず辛いポイント3つ、カラム数がとにかく多いのと、あと、これ、はい、中継をダッシュボードを、別で提供してまして、それのせいで投げ込まれるクエリがとにかく多様だったことと、あと、マリア DB 用に、コードがかなり大量に記述されてまして、で、これのクリックハウスの移行に、コストもあまりかけられないという状況にありました。で、DMARC レポートで、そこでちょっと目をつけたのが、DMARC レポート自体のデータの特性で、これは、多分、アゾテクとかだとちょっと厳しいかなっていうのはあるんですけど、この DMARC レポートっていうのは、すごい、24時間程度の、時間で、24時間程度の、送信の統計情報を、集約して ISP さんが送ってくる情報になるので、データのリアルタイム性でそもそも低いんですね。で、さらに、時系列データなので、ほぼ確実に日付の絞り込み条件っていうのが発生します。で、しかも、なりすましめる対策関係なので、直近のデータの方が、重要度が高いので、主に直近のデータで絞り込みが行われていて、全期間で、絞り込みを行うっていうのはほとんどないという状況にありました。なので、いい感じの仕組みを導入してなんとかなりませんかねというふうにマネージャーの人に言われまして、ただ、移行のコストは少なめで、スモールスタートでなんとかなりませんかということを言われて、思いついたのがクリックハウスでした。で、やっぱりジーニーさんもやっぱり記事を見させていただきまして、で、スモールスタートでなんとか導入できませんかねということでやらせていただきます。で、弊社では、月ごとにテーブルを分けて、月単位で同期を行うという仕組みで、やっております。そもそも DMARC レポート自体は、クリックとかを、クリックカウントと違ってかなりデータ量少なめになりますので、このような形でも全然動いているという感じになっております。で、データの挿入はマリア DB に全て集約して、同期のスクリプトだけまだ別で書いてやるという感じになっています。で、データアクセスだけは、クリックハウスに全部向きを変えているという感じですね。で、それによって、クエリの送信先変えただけで、全然最適化してないのにびっくりする効果を発揮してびっくりしたんですけど、なんていうんですかね、クリックハウスに、データを送るようにしただけで、3倍以上に高速に、今、弊社で開発しているダッシュボードは、表示が可能になっていました。すごい驚きました。で、クリックハウスを導入する動機としては、やっぱり、時系列データに向いているっていうのももちろんなんですけど、弊社で導入するにあたってかなり重視したのは、MySQL との高い互換性だったんですね。で、MySQL エンジンを使うことですごい同期が簡単にできるので、それがあって、クリックハウスを導入しました。で、あと、マリア DB 上のクエリって結構かなりそのままで動くんですね。で、一部の関数は名前をそのまま変えてあげるだけで動くという感じになっておりますので、なっております。で、サブクエリもバッチリ動いてくれると。で、あと、先ほど、ハスケルの例でありましたけど、うちはそんなにリソースを割けなかったので、最終的にレガシーな、PHP から無理やり読んでたので、そこをドライバーなんて出てるわけがなく、でどうしたかというと、REST API ベースでクエリを投げられるというところを使って、REST API で、クエリの問い合わせを投げるようにしました。なので、データベースのドライバーがなく、言語でついに提供されていなくてもなんとかなるという感じで、すごい、便利に使わせていただきました。他にもいろいろなデータの容量がとにかく少ないとか、いいことたくさんあるという感じでした。で、最後に、私の方から私のライティングトークまとめなんですけど、クリックハウスを主に DMARC レポートの解析をしております。で、クリックハウスに同期するだけで、マリア DB よりも、より高積に分析なので、すごい助かっております。で、ただ、運用に関する知見やっぱり少ないので、そのあたりとかもぜひ今日、共有させていただき、ぜひ情報収集させていただければなと思っております。発表は以上になります。ありがとうございます。
Any questions? Thank you again. So, who is the most brave of the remaining people? Who will be the next? Yeah, come here, please.いや、なんか自分も資料を作ってしまったんですけども、すごい関係ないんですけど、実はこの前モスクワに旅行に行ったんですけど、すごくヤンデックスのアプリが使いやすくてよかったなって思いました。はい、ヤンデックスタクシーとかヤンデックスマップとかすごい良かったです。それって外してつないで大丈夫ですか？このレシーバーみたいなやつを。エアプレイ使ったことないんですよね。すみません。こちらでこのごめんなさい。ごめんなさい。なるほど。見ないでください。はい。ね。よし。お待たせしました。岡田と申します。ちょっとこれ自動になってますね。はい。今日、なんかハイパーログログ、クリックハウスに搭載されているハイパーログログについてちょっと調べたので、それについてお話しさせてください。まあ、ハイパーログログはなんかアルゴリズムなんですけど、皆さんがクリックハウスでユニークコンバインドとかユニーク HTLL ってやると、裏側で何気に使っているアルゴリズムです。そもそもハイパーログログっていうのは何かっていうと、いや、もう皆さんご存知で社会説法かもしれないんですけど、これは、なんかデータセットのユニークカウントを取る、確率的なアルゴリズムです。これはすごくて、コンスタントタイムでコンスタントスペースで、ただし、一定の誤差がある。でそれは、標準誤差は 0.81%、16,384個のバケットを使うと、0.81% っていうアルゴリズムです。で、またこれの面白い性質は、普通のハッシュマップみたいに、ハッシュセットみたいに、ハッシュマップみたいに、他の HLL データストラクチャーとマージすることができるので、データセットを分割して、それぞれで、HLL を作って、それを、マージするみたいなことができるので、簡単に並列が可能です。でちょっといきなり、ハイパーログログの話をばっかちょっとするんですけど、そもそもこのユニークカウントを取るっていうのはカウントディスティンクトプログラムって呼ばれてて、結構ナイーブにやると難しい問題。なぜかというと、全部のユニークなエレメントの数だけのスペースがナイーブにやると必要なので、ON スペース必要。めっちゃでかいデータセットだとメモリに乗らなくなって大変みたいな感じの問題です。で、ハイパーログログとか他にも、確率的なアルゴリズムっていうのがいくつかあって、正確に計算したいという要件を外せば、そういうアルゴリズムを使うことが可能です。で、まだ HLL の話は続くんですが、どういうふうにこのハイパーログログっていうのは動くのか、ちょっとだけ面白いので説明させてほしいんですが、これはなんか64ビットのイントを一つランダムに64ビットの空間からランダムにビット選んだとします。その時にこの絵のように
一番左側の1っていうのが、n ビット目で現れる確率っていうのは2の n 乗分の1です。ということは、これは言い換えると、その一番左側の n ビット目であるような数っていうのを手に入れるため、ランダムにピックアップして手に入れるためには、2の n 乗回試行しないと、それが手に入らないと考えることができるわけです。で、ここで、そのあるデータセットがあったときに、その中のエレメントを、64ビットのハッシュ関数をかけて、64ビットインテージャーを得るっていう操作を考えると、これは、いいハッシュ関数だったら、64ビットのインテージャーをランダムに取るっていうのと同一視できる。つまり、何が言いたいかというと、これ何を表しているかというと、こういうデータセットの中のエレメントを64ビットハッシュにかけるっていう操作を、行った結果として、一番左が n ビットで、ビットが n であるような数っていうのを手に入れたとしたら、そのデータセットは2の n 乗個のエレメントを含んでいると考えられるよねみたいな、これだけ言うと、なんか数が2の n 乗単位でしか出てこないし、めちゃくちゃだよなって思うんだけど、これをたくさんのバケットに分割してやったりすると、ちゃんとしたそれっぽい数がすごいいい感じの確率で出てくるっていうのがハイパーアルゴリズムです。で、クリックハウスの話になりますけど、クリックハウスは、ハイパーアルゴリズムを、これらのアグリゲートファンクションで、使っているっぽいです。自分はクリックハウスとても初心者なので、もしかしたら教えてください。ユニークコンバインド64ですね。これはユニークコンバインド64、ユニーク HLL12 です。で、ユニークコンバインドとユニークコンバインド64は、ハッシュ関数が64ビットかどうかってことしか知らないので、ユニークコンバインドについて喋りますが、これは3つのアルゴリズムを使っています。まず、これも間違ってたら教えていただきたいんですが、その要素数が16以下だったら、もうただのハイパーアルゴリズムを使わず、ただのアレイとして保持する。で、16から8192個までは、ハッシュセットとして保持する。で、それを超えた場合、ハイパーアルゴリズムデータセットに移行するという感じになってるっぽいです。ちょっと小さいんですけど、コードだと、ユニークコンバインドっていう関数を例えばクッキー ID みたいなカレモにかませて、ページビューを集計すると、ある数が出てくるとか、そんな感じになります。で、さっきハイパーアルゴリズムは、あらかじめ作っておいて、それをマージすることができるみたいなことを言ったんですけど、クリックハウスでもそれができます。ユニークコンバインドステートっていうアグリゲートファンクションを使うと、実際の計算されたユニークキーじゃなくて、そのハイパーアルゴリズムデータセットが返ってくるようになります。なので、これをユニークコンバインドマージっていう関数でマージすることができると。で、このクリックハウスが、ハイパーアルゴリズムのアルゴリズムっていうのは、登場した当初から結構改良が続けられていて、クリックハウスが使っているのは、この論文の、大元にしているハイパーアルゴリズムプラスプラスと呼ばれているもののようです。で、ここで、ハイパーアルゴリズムはいろんなストレージが使っているんですけど、ストレージに実装されているんですが、レジスと比べてみます。レジスもハイパーアルゴリズムを提供していて、それはpf なんちゃらってコマンドです。pf add とか pf カウントとかそういうのがハイパーアルゴリズムを使っているんですが、これレジスのハイパーアルゴリズムも結構最初は、クリックハウスと同じようにハイパーアルゴリズムプラスプラスと、リニアカウンティングっていう、これはハイパーアルゴリズムは結構数が少ない時に誤差が広がりがちな性質があるので、それを、数が少ない時には別のアルゴリズムを使うというやつですが、これを併用していた、クリックハウスと同じだったんですが、レディス 4.0.0 でログログベータっていうのに変わって、5.0.0 では、HLL と書いてますけど、また新しいアルゴリズムになっている。この今、レディスが使っているアルゴリズムは、その少ない要素に対してはリニアカウンティングを使うと、そういう、あと、バイアスコレクションテーブルみたいなのを持っておいて、バイアスコレクションをかける必要がなくて、もうどんな
カーディナリティに対しても一つの式で計算できるみたいなすごいやつのようです。これもこの論文に基づいているっぽいですね。はい、すみません。クリックハウスの話というよりハイパーログログの話でしたけども、まとめとしては、クリックハウスもハイパーログログを、提供していて、結構便利そう。だけど、ハイパーログログアルゴリズムは実はまだ改良の余地があるんじゃないかなと思ったという話です。ありがとうございます。Any questions about hyperlog? So the takeaway from this presentation is that our hyperlog algorithm is probably should be improved. Yes. One step forward is a new aggregate function unique combined 64. It works better if the number of distinct values is larger than a few billions. Thank you again. So now we have a time for one more lightning talk. Anyone wants to participate? Yeah, come here, please. You are a ClickHouse contributor. Yeah, just documentation. It's enough. スーパーシップの西です。もうみんな疲れてると思うので、1分間で終わります。クリックハウスいろいろ便利なんで、もういろんな使い方があると思うんですけど、うちがなんか前衛的な挑戦をして失敗した話をします。うちの CTO で、山崎さんってみんな知ってると思うんですけど、すごいアイディアマンで、クリックハウスで、1台でちょっとやってたんですけど、大量のデータを使うと、やっぱり1台のサーバーに乗り切れないから、それで複数のサーバーにしてディストリビューションどうするんだみたいな感じで、そうすると面倒くさくなってきたんで、でっかいデータだけどっかに持って1台のサーバーでできないかという野望を山崎さんが持ちまして、で行き着いた先が何を土地狂ったか S3 にデータを置いて、それをマウントして1台で読んでみろって突然言い出しまして、周りにいたエンジニアが全員できるわけないだろうって言ったんですけど、彼はいやもしかしたらいけるかもしれないということで挑戦してみました。で、データの方は、サンプルでヤンデックスにあった1億件ぐらいのデータですね。でこれを、ローカルの EC2 でインポートすると大体5分で、クリックハウスにインポートできるんですが、 S3 をマウントしたものにインポートすると3時間かかって 30% でコントロール仕様をしました。ということで S3 をストレージとして使うのはやめましょうという話でした。以上です。And now we have a time for short break for food. Food is ready. Let's go. And after this break, we will continue, and we have more talks from ClickHouse developers.
ハスケルから出らずにロードすればいいし、テストデータを CSV に書いてロードすればいい。だからまあそれを生成して CSV に書いて、ロードするっていう処理をいや、普通にネイティブのあれを丸叩けばいいから。一応だからテレビコマンドをなんかテレビ叩いて頑張るみたいな。ないんじゃないですか。あ、そう最新してるの？生でありがとう。YouTuber です。また振りそうだやつやって。
喋らねうちの株を上げていただけるので彼が連行しようかな。皆さんお楽しみのところ失礼いたします。はじめまして、この会場を、そうですね、この会社のジーニーの人事を務めている西村と申します。ジーニーでは今日来てくださったような優秀な方々を含め一緒に働く仲間を募集しています。で、今日ジーニーストラップつけてる人がジーニー社員なので、なんか面白そうだなと思う方はぜひジーニー社員に声をかけてみてください。よろしくお願いします。これも触ってんの？ちょっとやってるっていうぐらいで、13時からとかそこら辺1人出てるから、モチベーションが発表してました。その時になかった。その人も詳しくて、なんか言うたそう9ヶ月そう
わけわからん。そういうことですね。その人が一番。多分。なんかその人入る前からやってたみたいな言ってた。今の時点で多分が間違えてるあれでそうレポートをそこに全部入れてるって言ってたんですけど、でなんか管理画面がデータが見えるようにしてるんで、むちゃくちゃ今思う言ってましたよ、そういうこと。まあ、思いだけだけど、まあ、普通に一人で働いてたら、まあ、10秒ちょっと帰ってきて、もうちょっと何人かで、まあ、いっぱいリクエストが飛んできてたら、まあ、普通に、まあ、1分、2分とかやりすぎて。どうしようとかスレッドむちゃ立ち上げまくるから、複数人がアクセスするみたいなやばい。コネクションなくなるということです。そもそもやっぱりいろんなレイヤーまたいでる。無駄でいいんじゃないかな。食べられませんでしたっけ？こんな
な感じにしてみて、あるかな、あんな感じ。いやいや、仕事中。完全に経験も IT ベンチャーカフェもあるし。それか。まあそんなエリア絶対行かないですよ。そのエリアだけでいい。ドラゴンとかで買ってきてつけばいいんですよ。まずスペースがドライブ。人工仕事するんじゃないか。みんなでそれをやってみました。あれだとまだ見えないから。でも味は出ない。反対があるんです。そうだね。2月30日。人が相当するとやっぱり新しいビュー
いや、ちょっと31日は春に用途にしてて、うわ、光をして、ライブカメラ見ても、どれだって、あれは絶対使えない。もうアベマでのライブカメラアベマが入ってアンヘビルは回復しないとだけど、これ、もしくは隣のビルに、やられちゃう人いる。リチャさんだいぶやられてるじゃん。それダッキのなんですか？いやいや、申し訳ない、なんか突発で振られたから、じゃあせっかくだし。でもプロダクションには入ってるけど、そのサービス自体がまだテスト稼働みたいな。いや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 。そういう。でもクリックハウスは意外と資料がね、英語であとはなんかね、HTML とかクリックサイトどうすりゃいいんだろう。そう。エクサとかレプリケーション書けばそれすぐに、あそこクリックじゃん。あとずっと今倒すだけじゃん。シンプルにしたら大事だと思う。意外とシンプルです。でもレストでいけるっていうのを聞いてびっくりしたよね。レストでいけんだったら別にオーディビシ入れなくてもいい。いや、レストだっていや、あれ、ライブでオーディビシが HTTP ライブでは知ってます。レストじゃん。まあ結局 HTTP 使ってるんですよ。レストじゃんじゃあ。じゃあレストでいいじゃん。まあそれわけですね。まあでもあれ入ってたよ。一人
は前につける。リカハウス周りの僕が手伝まだ2人ぐらいいない。今ひっそりとあ、いやでもあれはもう ML だけですか。もうやめてもらえる。ではあっちはスパークとプレスじゃないですか。ああ、そうだね。飲み方。まだいますね。多分今頃キャバクラで。いやいや、ダメですよ。何言ってるの。じゃあ代わりに誰か。斉藤君としたり。いや、それまではですね。最初にあまりお金が出てこないと聞いて。PHP からアクセルってだいぶこうなんかジャンプしてる気がする。Python で。ああ、そうです。はいはいはい。これはなんか手が欲しい。これは強い。まあ、受けるうちの会社的にインフラが結構なんかみんな高いですね。SIC で関数が特定。なんか Hdfs やりゃ知ってるだろうと思ってる。発見最強じゃん。いやだから今言ってたら物理とかできる人じゃない。いや、まだ。あんま飲まなかったの。20代ぐらい好きなことでいどんどんハスケルの勢力図が勢力図今選ぶんです。PHP だけオンプレなんですよ。まあただそこもちょっと今後どうするかっていうのはちょっとまだ揺れてる段階でまだいろいろねあるんですよ。どっちに寄せるかみたいな話できるんじゃない僕はもうコードを書き始める。あ、そうなんですか。それで今スカラ教わってるんで。リチャードさんのマツーマンでやってる。いやもうなんかいろいろやっていくまで。邪魔ですね。本職めっちゃ頑張って本職。あれね、一応やってもらったんですけど、やっぱりインフラ目線で言うと、今のね、いろんなコストだけ上がっちゃう。面倒見る範囲が減ったんですよ。
あまりやることたまになんか LD 作ってとかイングレスでやっていいんじゃないみたいなことを話したけど、いやまあ結局相談を受けるぐらいで、じゃあここでやってるんだ対応できる範囲が狭まっちゃった。デベロッパーに回ればいろいろ解決できるかもしれないですね。あれは。結構 DM を公安権みたいなやっぱそっちじゃそっちに持ってくる意味ないですかね。いや、いいのがなんか安いって言われてるじゃないですか、クラウドの。できないゲートができるようになってGCP がそれから大変そう。仕上げ上げちゃうと、半年に1回ぐらいちゃんとバージョン上げてないと。じゃあもう1年経ったらもう切られます。Let's continue. Now we have next talk, please. The next talk is from ClickHouse core developer Sasha San. Welcome. Hello, my name is Alexander Sapin, or simply Alex, or Sasha as Alexei called me, and I'm software engineer at ClickHouse team at Yandex. And today I'm going to tell you that ClickHouse is not just blazing fast, but also extremely convenient when you need to integrate it into your production infrastructure. First of all, let's see some examples of ClickHouse in real world in high-loaded architectures. And today we already have seen one of them. Let's see some more examples. And first of all, I want to briefly recap our introduction presentation.
You heard that ClickHouse is awesome database. It allows you to store petabytes of data. It scales linearly, and this allows you to process this enormous amount of data with very flexible SQL dialect. And it is important that ClickHouse has very reliable, fault-tolerant approach called replication. And also, ClickHouse is a successful open source project. It has hundreds of contributors, and also it is a major database. More than 1,000 companies use ClickHouse in production. And at this moment, you already heard a lot of ClickHouse's advantages. And you can think I should throw out all my current production infrastructure and build everything on top of ClickHouse. But actually, it is a not good idea, because ClickHouse itself is not a silver bullet. It is not good for frequent small inserts, for regular updates, and also it not pretending to be a key value storage or object storage or document storage. And even when you have a lot of normalized data, when your queries have a lot of joins, ClickHouse also is not good for this case. And of course, the second reason why you shouldn't throw out your production infrastructure, because modern web applications consists of separate blocks, and each of them have particular role. And of course, each modern web application have a web server or some caching system. It is also required to have some glue to connect components of your system, and it should be message broker. Also, it sometimes requires some coordination system. Also, you want to process this data, for example, with MapReduce framework or some other processing framework. And you always want to store your data, process data reliably. So you often use distributed file system like Hdfs or, for example, Amazon S3. And of course, you need to make your data available for your destination users. You have to store it into some other storage, like key value storage, maybe relational database or NoSQL database. And if this database is not enough, if your data really big, now you need analytical database, and of course it should be ClickHouse without alternatives. Now let's see some real-world implementations of this template architecture. And of course, the first example is example of Yandex Metrica, where ClickHouse was initially developed. It is the third web analytics service in the world, and of course, it is the first in Russia. Yandex Metrica have more than 80 billion events each day, and they process most of them less than in 5 minutes. And they have huge ClickHouse installation. They have more than 1,000 servers running ClickHouse. And let's make high-level overview how Yandex Metrica works. And everything starts from user who visits some site on the internet with special embedded Yandex Metrica's JavaScript, which triggers Metrica's HTTP web server, and after that, data get into message broker. It is our in-house message broker implementation. After that, they have special applications written in C++. They call them diamonds. They process logs that they read from message broker. And after that, these diamonds insert data into ClickHouse clusters. Metrica has a lot of ClickHouse clusters, but the largest of them has about 700 of servers, more than 600. And the smallest one has about 50 servers, MT Nano. But even Yandex Metrica is not built everything on top of ClickHouse. They have additional auxiliary storages. They have some information about advertisements in MySQL database, and also they use in-house key value storage. The first consumer of the data stored in ClickHouse is our inner data analysts. They use different BI tools, web interfaces. Sometimes they use even command line client for ClickHouse to get some data from ClickHouse to do some analytics. But what is important that ClickHouse itself, when it needs to complete analytical query, queries external storages, in this case MySQL and in our in-house key value storage.
And the main consumer of this data is site owners, who place this special JavaScript on their sites. And they use very powerful web interface. You have seen that interface in first report. And this interface built on top Java API, and this Java API transforms user JSON request into some ClickHouse query, and it uses ClickHouse GDBC driver to get data from ClickHouse clusters. But Metrica is a very special example. They have huge installation of ClickHouse. They built almost everything on top of ClickHouse. Let's see more general example. And more general example is Cloudflare's example. Maybe someone heard about Cloudflare. It is one of the largest CDN and DNS providers in the world, and each day they process 10% of all internet requests. It is a huge amount of data. And they also use ClickHouse. They do HTTP analytics using ClickHouse and DNS analytics. Let's look how their infrastructure look like at high level. Again, everything starts from the user who visits some site on the internet which use Cloudflare CDN or DNS service. After that, user request came to one of Cloudflare's data centers. They have more than 150 data centers. And after that, this data aggregated into single message broker cluster. They use big Kafka installation, about 100 of servers. After that, they have special application written in Go, and this application reads data from Kafka queue and prepares this data for ClickHouse. And using ClickHouse Go driver, insert this data into ClickHouse. On the other hand, they have API users who are interested in some analytics of their website, DNS analytics maybe, or maybe HTTP. They use API, use some load balancer, and this load balancer again transforms some user requests in JSON into ClickHouse query and return data back to the user. And this is quite simple idea, but it works, and Cloudflare uses it in production. And both these examples, Metric and Cloudflare, they have big installations, hundreds of servers or even thousands of servers. Let's see a small example. And a small example is Badoo example. Badoo is dating-focused oriented social network. It is a Tinder alternative. They have more than 500 million users over the world, and they process about 2 million of events per second in peak. And they also use ClickHouse, but they have quite small ClickHouse installation, just 12 servers. Let's look at their pipeline. Again, everything starts from user who interact with social network using mobile application or web version of the same application. This request came to Badoo's HTTP server, and after that processed by special aggregating services written in Java. After that, Badoo stored this slightly aggregated pre-processed data into Hdfs storage. It is actually their cold storage for data. And after that, they read this pre-aggregated data with additional MapReduce operation. They use Spark as MapReduce framework, and this operation additionally aggregates data, and using ClickHouse GDBC driver, insert it into their ClickHouse installation. And actually, this is a bad example, because they aggregate data and insert it into ClickHouse. We always recommend to insert raw data into ClickHouse to have more flexibility. And ClickHouse is able to work with raw data. It is good, fast database. And Badoo feels comfortable with their approach, and because their installation is small, they have to grab all data from ClickHouse and store that data into additional storage. They use Cassandra as a cold storage for all data. And on top of these two databases, they have PHP API, which uses ClickHouse PHP driver to get data from ClickHouse. And this PHP API renders some user graphics where user can track its own activity into social network. And now
we have seen 3 examples, and actually 4 examples today of ClickHouse in production, and we can summarize that ClickHouse fits into infrastructure of any size. Hundreds of servers, or thousands, or even thousands of servers. And what is important, it is obvious that ClickHouse doesn't work alone. It communicates with external systems, and it itself being queried from external sources like programming languages, like some service written into programming languages, or some web interfaces, or some command line tools. And what is interesting, ClickHouse communicates itself with database management system. We saw this in the Metricas example. And also it would be nice that our database will be able to read data from message broker directly or from network file system. Now let's see the first part. How can we get data from ClickHouse? How can we query ClickHouse from some external source? And ClickHouse has a lot of Maybe you can hear me without microphone. I can speak loud. But it's always better with microphone. Yes, it doesn't work. Yes. Thank you. Раз? Oh, okay. ClickHouse has a lot of interfaces, starting from command line client to third-party integrations from external databases. And you can read more about them in our documentation. I just want to highlight important moments. Of course, default interface for any database management system is command line client. And in ClickHouse, we have powerful command line client. It allows you to read data from, for example, from local files into some format and insert it into ClickHouse. It also highlights SQL syntax when you type it in your console, and also format your query. And even use the graphics to render query result. On this slide you can see example of our histogram function. And ClickHouse's HTTP interface is not worse. It allows you to send data into ClickHouse in the different compression formats. Also, it sends you some introspection information about query execution in custom headers. It is also important. And I don't want to show you any examples of programming languages, APIs that allows you to query ClickHouse. I just want to show you some GitHub graphs. And these examples from ClickHouse Go driver and ClickHouse Python driver, they have quite big amount of stars on GitHub, and also they have fresh commits. It is important, and it means that our drivers are alive and develops well. And we saw Go driver in Cloudflare's example, they use it in production. Also, as any major database, ClickHouse has ODBC and GDBC driver. Our ODBC driver is written in C++. It is cross-platform. It works on the Mac, Linux, and Windows. And what is important, it is compatible with Tableau. It is a very powerful BI tool, and data analysts very often use Tableau, and it is important. You can query ClickHouse from Tableau easily. And I'm not a Java programmer, I cannot say a lot about our GDBC driver, but I heard that it is also a powerful tool, and we saw ClickHouse GDBC driver in Metricas production, in Badoo's production. It is also open source and also develops well. Okay, we have a lot of third-party integrations. ClickHouse can be used as Graphite backend. It can be used in Kubernetes when you use some set of special scripts called ClickHouse operator. Also, ClickHouse can be replica of Postgres. And actually, we have much more integrations. This list is absolutely not complete. You can read more about them in our documentation. Let's go to more interesting part. How can ClickHouse itself query external source when it needs to complete your query? How our data for our analytical database looks like, external data. Where it comes? It comes, for example, from external database management system. And we saw this in Metricas example when
ClickHouse queries MySQL and key value storage. Also, it may be some log files from distributed file system when we want to skip some additional aggregation stage. We won't just directly get query data from ClickHouse using ClickHouse from network file system. And also, it would be nice if our database will be able to read messages from message queue directly, and for example, read own backups from cold storage. And to show you how ClickHouse convenient in this integration, I'd like to solve some example task. For example, I want to read some log from distributed file system, particularly Hdfs. Our log will be banner system log or advertisement system log. It will be pretty simple. It will contain just four fields, one with time when some event in banner system happened. Second is banner identifier, which participate in this event. And also, because it is banner system, our events is not free. They have some cost. We also have field for cost. And also, we want to distinguish between distinct events, and we have some field with event type. It is called counter type in this case. And it specified, was it banner click, was it banner show, or was it just banner hit? And some technical details, our log will be in Parquet format. I heard it is very common for Hdfs. And also it will be compressed with snappy compression. It will have about 29 million rows and will have about 150 megabytes. First, let's see how we can do it in other open source database management systems. In Postgres, in Mongo, and in Greenplum, we have similar approach of external tables. You can create external table for external source, in our case Hdfs, and then query data with ordinary SQL queries. But you need to install some foreign component. In case of Postgres, it's called foreign data wrapper. In case of Mongo, it's called foreign connector. But you have to install some third-party library to query data from Hdfs. In MySQL, we don't have any ability to query data from Hdfs. We need to use third-party tool called Scoop. This is separate daemon. It can itself query data from Hdfs, and then MySQL can get data from Scoop. And we have more interesting approach in Apache Druid. It is able to completely replace its own file system with Hdfs file system. But maybe we don't need it. And all these approaches are similar, but have also similar drawbacks. This is some third-party libraries or daemons, and they develop separately from main database code base. And if they have different version, you may have version conflict, and it may be very dangerous in production. And also, it is some separate entities. You have to install them separately, and you have to configure them. And it is not very convenient for database administrators. And let's look how we can do it in ClickHouse. We use different approach. You need just ClickHouse client and ClickHouse servers, nothing more. You just run ClickHouse client and type ordinary DDL query. We want to create table for our log in Hdfs file system. It will be named event log Hdfs and have 4 similar fields. But for counter type now, I prefer to use enum. I don't like magic numbers like 0 is hit, 1 is show, and so on. And now I have set up structure of my table. I need to specify engine of my table, and obviously engine of my table will be Hdfs engine with just 2 arguments. First argument is Hdfs URI, where the Hdfs proxy, and where is our log file stored in this distributed file system. And the second argument is format of our log, and ClickHouse have full support of Parquet format, and we just type Parquet. And then we execute this query, and we don't need anything else. We just created external table for Hdfs in 4 milliseconds fast. And now let's do some analytics of our log. For example, I want to know most clicked banner. And not just one banner, for example, 3 banners.
And I just type ordinary SQL query in ClickHouse, with, of course, with select expression, and I use COUNTIF function to count clicks for each banners, and also I'd like to know shows. And I use similar function COUNTIF for shows. Of course, I need to group by banner ID in this case and order by some amount of clicks, and limit just by 3 values. And let's execute this query. And now we know that the most clickable banner has about 1,000 of clicks. But there is something sad on this slide at the bottom of the slide. This query took about 100 of seconds to execute, and this is extremely slow. And this is not ClickHouse's speed, and I believe that it is not Hdfs speed, and I have had some misconfiguration in my local Hdfs installation. So, for this moment, I prefer to copy this data into my local ClickHouse installation and execute the same query again. I can do it pretty simple. I just create table event log local with a similar structure as event log Hdfs. I use s keyword for this, but now I specify engine merge tree, which is most powerful engine in ClickHouse. And with simple insert select query, I just copy data from my remote table, external table to my local table. This again took infinite amount of time, but now let's execute the same query again, but now on local table. And we'll see that the results absolutely same, but now it took just 200 milliseconds to execute. And this is fast, and I think even maybe blazing fast. And now let's see another engines. In ClickHouse we have support for MySQL, native support for MySQL. We can create external tables from MySQL, and on the second presentation I saw that you copy data using TSV files from MySQL and then insert this data to ClickHouse, and actually you don't need it. You can just create external table and use it without some stages between them. Also, we have native support for Hdfs and S3 distributed file system, and also we have native integration with Apache Kafka. But I don't want to say a lot about integration with Kafka. We will have separate report about this integration. And you may think that it is not too much, just 4 integrations, but we have 2 general external tables engine, ODBC table engine and GDBC table engine. They allows you to query almost anything from ClickHouse. And I want to point out ODBC engine. It is the most general. How ODBC protocol works? ODBC consists of several components. For example, you want to query some external source from your program, and you use ODBC for that purpose. First of all, you need ODBC driver itself for your external source, and it is dynamic library in most cases. And also you need ODBC driver manager, which allows you to found your driver and configure it. And also you have to link with this driver and with this manager in runtime. And maybe there is C++ programmers, but someone may notice that it may be dangerous actually, because sometimes ODBC drivers or even ODBC engines or ODBC managers have errors. And let me show you why it is dangerous. For example, we want to query some external source from ClickHouse and use ODBC for this purpose. And to achieve this, we link with our driver manager, and this driver manager links with ODBC driver, and then ODBC driver allows us to get data from external database. But just imagine, and in reality it happens very often, our ODBC driver has some error, for example, error with memory. And in this case, it will receive, operating system will kill this process. It will send segmentation fault signal, and after that our driver will die and our manager will die, and because we link dynamically, our ClickHouse server will die. And it is dangerous way, it is not good for production. In ClickHouse we use much better way. We use separate daemon called ClickHouse ODBC bridge.
And now this ODBC bridge links with driver manager and driver. And ClickHouse just communicate with this ODBC bridge on localhost using HTTP protocol. And now, if our driver will fail, our manager will fail, and now bridge will fail. But ClickHouse server will stay alive, and on the next request can run new instance of ODBC bridge and continue to work. Let's see some example of this engine. I just want to know which advertiser is most profitable in my log, in my banner system. My banners is not float in the air, they belong to some advertisers, and I have mapping from banner ID into order ID, which is advertiser ID. And this mapping stored in external storage, actually Postgres. In this case, it will be Postgres. And ClickHouse doesn't have native integration with Postgres, but we can use ODBC table engine for this purpose, and it takes just 3 arguments. The first argument is connection string, and I have pre-configured this connection. I just can write dsn equals pgcon. The second argument is database, where our table stored in Postgres, in my case it database pg, and the last argument is table name. And that's it. I just created this table, and let me write some query to know what I want. And this query is also simple. I have some data in event log table, I have some data in external banner table about orders, and obviously I have to join these 2 tables to get data, to get information about orders, and I use ordinary inner join construction, and of course I will join my data using banner ID. And now I don't want to group by banners, I have to group by order ID and order by summary cost. And I just want to know the top advertiser, so I limit by 1. I just want no top advertiser. And let's execute this query. And now we know that our top advertiser spent about 54 millions of some value. And also in my query, I counted distinct banners for this advertiser, and he has just 17 distinct banners. But what is set in this query? At the bottom of the slide, this query took 10 seconds to execute. And this is better than Hdfs, but also extremely slow. And now I'm sure that I don't have any misconfiguration in ClickHouse or in Postgres. I just think that Postgres is not good for big range queries. And now let's think how can we change our data? How can we change representation of our data to make this query work faster? Actually, how external data for analytical database looks like. It may be some geo information where you map some country identifier or some city identifier to some name, or maybe some information about taxes. It may be some goods names for online shop. And actually it can be anything else. But what is important is that this data has key value structure. You map some identifier to some values. There may be several values, but there is mapping. And also another important property, this data much smaller than our main log data. It maybe even fits into memory. And in ClickHouse we have perfect implementation, perfect data structure for this data. It is called external dictionaries. And let me show you how they work. Imagine our example. We have some banner table in our Postgres database. And this data may update regularly. So, advertisers add new banners, remove old banners, edit old banners also. And ClickHouse is not good for this. It is not good for regular inserts or daily ads. So let our data will be stored in Postgres. But now in ClickHouse, we will have just in-memory copy of this data. And this copy will be organized as a hash table, where we will map banners into orders using hash table structure. And it will be stored in memory, and of course will allow us to extremely fast query. And now I think it is better to understand by example. Let's create dictionary that is equal to our banner table.
Now we use create dictionary instead of create table, and also specify some dictionary name. It will have similar columns, but for dictionaries we prefer to call them attributes than columns. It will have primary key, and of course this primary key will be banner identifier, because we want to map banners to orders. Also, we have to specify source of our dictionary, and this source will be ODBC source. And now syntax is slightly different, but also very simple. We just specify connection string, database, and table name. Also, we have two additional parameters. It is dictionary layout, and in this case, we will have hash layout. I will explain them later. And also, we have to specify update policy of our dictionary with a lifetime keyword. I also will explain them later. Now, let's see how can we get some data from our dictionary. And in ClickHouse, we have a set of special functions. All of them starts with dict prefix. And for example, I want to get order identifier for some banner identifier. For this purpose, I will use dict get function with 3 arguments. The first argument is dictionary name, full dictionary name database dot dictionary name. The second argument is order identifier, and the second argument is the name of attribute which I want to get. And in my table, I have just one non-key attribute, it is order identifier. And the last argument is banner identifier, and I want to know order ID exactly for this banner. And if I execute this query, very simple query, I will get the result. It is simple. We have some other functions for dictionaries. First of all, you can specify type for dict get function to check you twice. Also, we have dict has function, which allows you to check that you have some identifier in this dictionary, in this in-memory hash table. And also, these functions are not special. They can be used in any queries, like all other functions. And for example, we want to know how many banners we have with identifier less than 1 million. And we just use fake table called numbers, where we specify amount of distinct numbers, of sequential numbers we want to query, and we just use count dict has function and count if this function returns true. And in my example, I have just 92 distinct banners. I don't know where the rest of them. All other banners have identifier more than 1 million. Okay, now we know how to create dictionary, how to get data from dictionary. Let's understand better how they work inside. The first part of our dictionary DDL query was dictionary structure or dictionary attributes. They have some properties, and the only required property is attribute type. And it can be any type. In my case, I just map one integer to another, but it can be strings, it can be dates, it can be floats, anything. It can be anything. Also, we can specify default value for attribute and even some default expression. And this is not all properties for dictionary attributes. You can read more about them in documentation. And also, you can specify some of attributes as dictionary keys. And there can be some tuple. It is not required to be a single value. And in this particular example, I map just 2 keys into 2 values. My keys have integer type and string type, and my values have integer and float type using some hash function. It is simple, actually. And what is more simpler is dictionary lifetime. It is just a time interval of 2 values when your dictionary have to be updated. ClickHouse will choose some random value from this interval and query external source and replace this in-memory hash table with this new queried data. That is all. Also, the most interesting part of dictionaries is dictionaries layouts. It is a form of our in-memory hash table, and we have a lot of them. The simplest one and the fastest one is a flat layout. Actually, it is not a hash table, it is just lookup table or in-memory array. You can have some integer type key,
And the main restriction that this dictionary key has to have value less than 500 million. You cannot store keys more than 500 million in this dictionary. But value can be any tuple of any type. And this dictionary works extremely fast, but very often 500 million records in dictionary is not enough. And we have more general version of this dictionary called more general version of this layout. It is called hashed layout, and now this is a real hash table. We map integer values into any tuple of any type, and we can store infinite amount of keys, but I don't recommend you to store infinite amount of something in your memory, because memory is a very expensive resource, and it is limited. And if your dictionary is huge, it doesn't fit in memory, I recommend you to use cached layout. It is similar with hashed, but it has configurable size. And when you will have more keys than dictionary allowed to store, then it will start to work as last recently used cache. It will remove old values and query external source and insert new ones when you have keys more than allowed. We have general version of both these dictionaries. First one called complex key hashed, and the main difference that you allow it to have key as any tuple of any type, for example, string, integer key, or any other type. Also, we have same for cached dictionary, it is called complex key cached. And what is interesting, we have more interesting layout. It is called range hashed. It is similar with hashed layout, but also allows you to query data using some date value. It is simpler to understand by example. For example, I have some information about taxes. I map some country identifier and some tax value. But what is important, my taxes changes through time. And for each record, I have start time when this tax was actual and end time. And when I query it, I specify additional value for my get function and get data for this interval of time, for required interval of time. Also, our dictionaries can have different sources. They could be very simple. It could be just files on local system in the some format. Also, it can be HTTP server responding with file in the some format. And also, of course, we have dictionaries from external database management systems. We have external dictionary for MySQL, MongoDB, and in my example, it was ODBC, a dictionary source. And if you have some in-house database which don't have open ODBC driver, you can use just specific sources like executable. You can create dictionary from any executable. And what is the most generic approach is external library. You just have to implement simple API, and then ClickHouse will be able to query data from your internal database. And this is all for dictionaries, and you may remember that we have very slow query. It took about 10 seconds to know which advertiser is most profitable for us. Now let's rewrite this query using our banner dictionary, which we created. And I think this query became even more simpler. Now we don't need any joins, we just get order identifier using get unsigned int64 function with these arguments. And as previously, we summarize cost, we count distinct banners, we group by order identifier, and let's execute this query. We get similar result, but now it took just 300 of milliseconds to get this information, and it is just one example why we called that ClickHouse is blazing fast. Okay, we have some technical details for dictionaries. Dictionaries can be configured without any query. You can just create file on local system in XML format and specify dictionary structure in this file. It will also work. You can read about it in documentation, and DDL queries allow it in latest stable ClickHouse release.
Also, dictionaries can be loaded lazily using dict. For example, when you create it, it will be not loaded into memory. It will be loaded on first dict get query. Also, you can use dictionaries like ordinary tables. You can run select queries on them using dictionaries attributes as table columns. But it is not recommended for production. I recommend it just for introspection. And for more information about introspection, we have system dictionaries table, which allows you to know memory consumption for each dictionary and, for example, cache hit rate for cached dictionaries. And you can read more about information about dictionaries in our documentation. But now I'd like to summarize my presentation. First of all, ClickHouse perfectly fits in production infrastructure of any size, and we have seen examples in my report and in one of previous reports. Also, ClickHouse have very powerful interfaces. You can query them from any source, query it from any source, and also have a lot of powerful integrations with external systems. And very suitable very suitable representation of external data, which allows you to run queries where participate external sources very fast, extremely fast. And this is all. Thank you. Questions are welcome. Thank you for interesting presentation. I have a question about Yandex Metrica. Yandex Metrica is something like Google Analytics. There are many data of many advertisers in same cluster, right? Oh, yes, they have a lot of advertisers. Okay, so there is a possibility that one hot advertiser affects other advertisers in same server. So I want to know how do you decide how to assign advertisers? Questions, actually, it is a very complex problem. Metrica have a lot of, have these three clusters actually because of this problem, and because most of sites on internet which use Yandex Metrica have very little amount of visits of users. Most traffic is generated by just 10% of all sites which use Yandex Metrica's API. And in before they use very complex approach of sharding this data. They have in memory, they have table in MySQL where they have mapping which site identifier where each site identifier should go on which server. And now they just split these 10% of huge identifiers, of sites identifiers, which generates most amount of traffic, and small identifiers. And actually for big identifiers, they use cluster and T-giga, and for small, they use cluster and T-nano. They just use different clusters for sites of different size. I'm not sure I asked your question. Have I asked your question? Answer it. Oh, sorry. Answer it. Okay. Do you have Cheburashka? Okay. So any other questions? At least one more question. Okay, let's continue. And the next talk from ClickHouse developer Ivan about ClickHouse integration with Kafka.
if you have any question for me or for Sasha, you can ask right now. So, okay, looks like I'm ready. My name is Ivan Lezhankin and I'm a ClickHouse developer. Tonight I will tell you a little bit about Kafka, about integration between ClickHouse and Kafka. I will tell you some typical scenarios of usage. Also, I will cover some expectations from our integration and will tell you about some problematic areas. So, let's start. The evolution of Kafka engine in ClickHouse. My colleague Alex already told you about other integrations with ClickHouse, and so what's so special about Kafka. We will figure it out soon. Let's start with some overview of Kafka architecture that is required to understand how we integrate it with ClickHouse. It will be on a top level. So, first of all, Kafka is a message broker. What it is? It's a system that allows you to efficiently handle a lot of incoming messages or some other structured data and store it, provide some basic infrastructure like sharding, replicating, and so on, and allows you to efficiently consume those messages. It's on the slide you can see a simplified image of architecture. So what is here? First of all, Kafka is represented as a cluster of machines. It may be virtual or physical machines. It doesn't really matter. This cluster connects producers and consumers from the other side. So producers produce messages. They send the data to the machines on the Kafka cluster. And those messages are organized into topics. Topic is like a queue. So the message just go in some specific topic, and then the consumers can receive this message from the same topic. Topic is associated with a name. It's just a string to distinguish different streams of messages. Topic consists of partitions. Partition is like a basic unit of storing some part of messages. Partitions are like shards in all other data structures. Also, partitions is a unit of replication in Kafka. So when producers put some messages into topics, consumers receive those messages, and this all is very well organized in Kafka. Also, there are two entities that are not on this image. It's groups of consumers. Let's imagine that you want to consume the same topic twice, like from one consumer and the second. So first consumer may consume like 5 messages, and the second want to start from the beginning. So to distinguish those consumers, we have to group them somehow. So we have groups in Kafka. Also, there are brokers. Brokers are services on actual Kafka machines that are running,
and actually we connect to them. So the brokers provide interface to the Kafka using some special Kafka APIs and protocols. So now let's talk about how we can integrate with Kafka. For integration, we use Kafka engine. So engine in a ClickHouse is some kind of specific implementation for the table. So when we use tables in ClickHouse, each of them have its own engine, and Kafka is one of them. So if Kafka is engine, then we can interact by table interface. And as a usual table in ClickHouse, we have to use create table query. Let's see in this example how we can do it. In this example, we create a table Kafka with engine Kafka, and we have to specify some settings essential for this table engine. The first one is the broker list, so we have to specify the hosts and ports to which we have to connect to interact with our Kafka cluster. The second one is the topic list, so we will know which messages we want to receive and from which topics. As you can see, both fields accept multiple values, so we can connect to multiple brokers and consume from multiple topics using only one table. Then we need to specify the group name, because our implementation is using consumer API of Kafka, so we are consumers, and as all consumers we have to specify our group name. In this case, just choose the word ClickHouse. And the last required setting is a format. As you may know, ClickHouse supports a limited number of formats that it can use for insertion. And when we use Kafka engine, we also expect that all the messages are formatted in one of the supported formats. In this case, we use the TSV, tab separated values. Also, there are some optional settings. You can actually read the documentation to understand what does they mean, but they're not essential to understand our typical scenarios. So let's go next. As all ClickHouse tables, we can select from our Kafka table. So if we try to select from table Kafka, on the first select, especially if it was invoked just after create table, we may receive 0 rows. Why is that? It's because our Kafka engine have to initialize, and it spends some time on it. It may be about 10 or 15 seconds. So in this case, we won't consume anything, and we will just return 0 rows. So if we wait a little bit and then select again, we will receive some number of rows. As you can see in the second sample, we received 258,000 in 25 seconds. It's not very fast, but we will cover this topic later. So let's select again, and as you can see, we received another number of rows, but I skipped those rows because it's too much information just for the slides. But we will see that the rows are different at the same time. So why is that? It's because of specifics of our integration. When we read from a table with Kafka engine, we actually don't store any data. We just receive the messages, parse them, and show to the user or to the client.
And when we select them, we lose them forever. And that's not very good. So we can try to select again, and we will receive in this case, the last number of rows from our topic, because it got exhausted. And when we select, actually we move the offset of the message that we want to read. So if we try to read with the same group name from any other source, we will read messages from the last offset that we read in our Kafka engine. So if we can store the messages, and as we can see, it's not very fast to select directly, why do we need it? It's very useful actually for debugging. If we limit the number of the message that we want to read from Kafka, it will be quite fast. We won't consume and lose too much messages, but we will make sure that we have set up our engine properly. Like we specified proper hosts, we choose the proper topics, and our messages are formatted properly. So if we select and see something, then everything's okay. Also, we can select some virtual columns. Kafka engine provides virtual columns that are not specified in a grade table query. They are automatically filled when we read the messages, and they contain some information from Kafka itself, like which topic this message has came from what partition, what offset it has, timestamp, etc. There are some other virtual columns, and you can see their description and types in the documentation. Okay, so we have covered the direct selecting, and it's not usable for production because we can store anything. Now let's look at another way of consuming from Kafka. Another way is using the materialized view. So as you know, we need another table for materialized view to read the rows too. So let's create the table with engine that allows us to store actually the data. We can use a memory engine which stores data temporarily in memory for simplicity, or we can use the most common engine in ClickHouse called merge-tree. Alexander already told you about it. And let's name our new table local. Let's create materialized view consumer, which will store to local all the fields from the table Kafka. And just after creating those two entities, we can select the number of rows from local table, and as you can see, the number is already non-zero. Why does it happen? As we know, the materialized view in ClickHouse works only on explicit insert queries. So it should work only when we try to insert something in table Kafka, but we haven't inserted anything. Actually, for our implementation, materialized view in this scenario creates some background jobs. So if you leave your server idle without any queries, it will still infinitely try to consume all the messages from Kafka. So we can run the count again, doing nothing, and the count increases. So how we can stop this if we want? The simplest way is just to detach the materialized view. It will temporarily stop the consumption. So we will write the detached table query, try to select the count, wait some time and select it again, and we can see that the count hasn't changed. So it's working.
What else can we do with our Kafka engine? How we can configure it more precisely? As you may know, the Kafka itself has a lot of configuration options, and especially the library that we use for integration with Kafka, it's called RD Kafka, has also some extended set of options. And we can set them from our ClickHouse configuration. ClickHouse can be configured using XML files. You also may see some examples in docs, but in general, it doesn't matter what are other options. I will tell you only about Kafka options. The principle is very simple. We specify the Kafka section and put all the keys and values inside. And they are translated in the way that we can see that all the keys and subkey names are concatenated with a dot delimiter, and the value is taken from the deepest one. So, like in this example. Also, we can tune some settings for specific topics. The principle is the same, but the section name should contain the Kafka prefix, underscore, and the topic name. This way we can pre-configure the topics if we know their names. Also, to use our integration properly in the code, there are also some hard-coded values for some properties already. You can see them on the slide, and you're discouraged to override them in your configuration if you want our engine to work properly. It looks fine from our point of view. We know how to stop the engine, how to consume the messages, and everything will be good until something changes in Kafka, on the Kafka side. And what can actually be changed? The first and the most common change is the message format. For example, you have decided to add new fields or remove the old ones. Also, there may be change in the brokers. You may move them to other hosts and want to propagate this change to your Kafka table. And there may be renames in topics or change in number of partitions. There is actually only one simple way to accept those changes from outside of ClickHouse, unfortunately, and it's just recreating the table. So to represent these changes, we have to drop the table, recreate it with new settings, and it's actually not that hard, because if you drop the table and recreate it with the same name, all the machinery will work automatically. So materialized views connected to a table will continue to consume after recreation using new settings. That's actually very efficient. And what may happen if you just do your changes in Kafka without changes in ClickHouse? It's not catastrophic. It's just like your message consumption may get stuck. You just won't read any messages, and you will see some errors in the logs. Okay, so there is another usage scenario for our Kafka engine. We can actually insert new messages into the Kafka. Let's see how we can do it. Let's create a new table called Kafka insert, specify a single broker and a single topic. And it's important to mention that we specified only single topic, because currently we support insertion only in one topic.
So we can just use an insert query from ClickHouse and specify the values. Our engine will convert them to the Kafka messages and format in the proper way. Okay, so we now know how to use our Kafka engine and how it's integrated with ClickHouse. So let's talk a little bit about expectations, what we can expect from our implementation right now. First and the most important point to consider is performance. The performance right now is average. We can see the numbers to compare with the Kafka consumer script that is embedded into the distribution, and compare our materialized view and select. Select is slow, and it's expected since we use select only for debugging. And the speed of the materialized view hardly depends on the configuration and on the format of our messages. So it can be twice than the script speed, or it can be very slow actually. So at this point you have to make a choice. If the performance is a critical point in your integration with Kafka, then you may use some external tools right now and insert the data directly into ClickHouse using insert queries. It's possible that it will be faster than our current implementation, but you will lose all the features of the full ClickHouse integration. And on the other hand, if you don't need high rate of insertions, of consumption, then you may use our implementation and you will get all the benefits. The second point is the consumption rate, and consumption rate is configurable and it's stable. Let's imagine the example when we have two different production rates in Kafka. For example, in the first part of the day, the producers generate a large amount of messages, like I don't know, millions. And in the second part of the day, the production rate is very low because maybe it's night and we use the message for visits on some websites. So on the day it will be high and at the night it will be low. But we want to aggregate them continuously and put, for example, the points on some graphic. So we want it to be consistent, like 1 point per minute, for example. So if the rate is very high, we want to control the consumption rate in the way that every minute we will have some value. And the same point for a low consumption rate, where we don't want to wait for some number of messages to appear. We just want to put to process the message that we already have. We can use two settings to tune our consumption rate. I won't tell you about them too much right now because it's more about the details of implementation, so you may want to read about them in documentation too. And the last point important is the guarantee of how our messages are read. We provide at least one guarantee. What does it mean? It means that our messages may get duplicated, but we will never lose any message. What are the
causes of the possible duplication. The first and fundamental cause is that we commit only after we parse the full message, because we can put multiple rows inside the Kafka message, and we can parse it partially and remember which rows we parsed and which one we haven't. So we have to choose, or we count the message as consumed when we parse at least one row, or we don't. So we chose the second option, and in some rare, very rare cases, when we parse the part of message and, for example, ClickHouse gets shut down and then restarted, the Kafka won't know that we already parsed only the part of message, and it will send the full message again. So some rows may get duplicated in this case. And the second cause for duplication is that we use asynchronous commits to Kafka, which means that if we invoke the commit on the message that we already handled, and some network breakout happens, then Kafka again won't know that we have handled this message and may send this message again. Okay, so it's three main points about expectations, and now let's talk a little bit problematic areas that we want to improve and are improving right now. The first one is abstract point. It's called atomicity. It's about guarantees that we covered before. So now we have at least one guarantee, and we want to improve it, of course. We have plans to improve it to exactly one's guarantee, but only for the message that has keys. The next point is rebalancing. What is it about? It's about the Kafka. When the Kafka has changes in its infrastructure, like some brokers may get down, some partitions may get destroyed because of lack of replication, etc. In all of these cases, Kafka actually may send some information about the changes that are going on right now, but we just ignore them for now. And also it may lead in some rare cases to duplicated messages because we ignore some points in protocol, and that is not very bad actually. Also, we want to improve performance. As I already said, it may be considered average, but it's a major focus on improving it in all possible scenarios. Also, we want to improve insertion support. Actually, it's an experimental feature now, but it works very well. And we actually know some points where we can improve the performance and insert the data into the Kafka more quickly than we're doing it right now. And also there is some lack of introspection. We can only see some details about consumption and some Kafka internals only browsing the server-side logs. But we also want to improve it on the client side, and implement more introspection using system tables. So let's go to the conclusions. We can use our Kafka engine as Kafka consumer. We can select for debugging, and we can use materialized view for storing messages persistently in some other table. Also, we may act as a Kafka producer and insert messages, so it's a good functionality. Also, there are still some limitations and problematic areas that we are working on.
So my conclusion is that our integration works greatly and you should give it a try. Thank you for your attention. If you have any questions, I might try to answer them. Thank you. 半年以上前に諦めちゃってだいぶ昔なんですけど、秒間4万レコードぐらいをカフカエンジンで入れたんですけど、オフセットの取り方がどうもうまくいかなっぽくて欠落しちゃったんです。それってコンフィグレーションとかちゃんとしたらうまくいきますか？4万レコードをカフカエンジン、はい。So his question is, he tried to insert more than 40,000 data into the Kafka engine, and he could not retrieve the offset correctly. He was wondering why this happened, perhaps, and whether it was possible to improve this if he set the configuration correctly. So, first of all, I want to mention that we had some issues with our engine during the last year. So maybe it's already fixed. So I don't know when it was when he encountered this problem. And if it still resists, then it sounds like a problem. So I may try to investigate it, and you can try to use our CI scheme, create issue on GitHub, and become not a contributor, but contributor of issue to our project, and we will be very grateful for this. 試してみてまだ残るようでしたら、ぜひとも公式でそういうのを報告してもらえるとありがたいと思いました。I did not understand all the details of your question. So you have more than 40,000 of records per second. Wait, I think it was more than 40,000 in total, and not 40,000 per second. But it's not a big amount of it. And what was the trouble with offsets? 秒間ではなくて合計で4万ほど秒間。秒間。Sorry. Sorry. It was per second. Yeah. And what was the trouble with offsets? オフセットが取れない。多分、maybe オフセット、セグメントのスタートから終わらすとでドロップ。He could not get the segments, and more precisely, he in one segment, things started dropping a bit in the beginning and end of the segment. So probably it's a matter of Kafka configuration. Kafka configuration. Any other questions about Kafka? By the way, how many of you are using Kafka with ClickHouse? You and anyone else? It's like no one for now, but you might try to start using it in your own projects, and then you can integrate it with ClickHouse. Thank you.
And this is our last talk for today, but it's not over. Now we have beer time. Where is beer? Okay. Beer is coming.